agus idir an brise if over Ollscoil Teicneolaíochta na Mún an cean so treoir isteach ag a bhar lár park agus tá sé haran trasnán an son as an rucht an son an pass fós ag brúachta beidir goil deis ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún agus ag Alan Walsh ó Count Turk agus tá sé sin haran tras go héh chlár na scóra Bertim horse and agus tá áris agus deis istí an son ag Jack Lee an deis arnach her stray an Countsa tír clastig an coola níos Lántasí Aidan O'Connor for sé cooling níos túisce tá sé seo roiisce agus tá seis agus crop dúirt é a Galternash ar an tarnaíocht an Sonnig O'Connor Sensor cooling spás an nummer caige agus tá sé sin anna éisce agus tá seo ag Ollscoil bhfuil Tarrington son Níl Darren Rachel smachta go háling ag Alan Walsh far Count Turk fécinn sé in orda deis an son ag Walsher scóir é sin Haran Chasnán beidir scóir an cléige dí seo Machan son Cahalán ag Eric Breher tá sé fós leis ag Sean Walsh le hiireacht Ard Walsh an Count on ag Turlingt ach ag Dara ag Turlingt Haran Chasnán caiiltas chéad le ag Ollscoil Luimnigh agus deisir géad scóirnis ag tús an dar lethe ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún gan strainer be ag Jack Cahalán an tarna cúlína ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún tá tinner a gricin an sort seánóna cos a tarna le agus a deis ar cúlín an cós scór agus tá sé sin seolta is sin a smachtú agus fear Luimnigh chun tart fé cúlín é héin déic sé in orda an Countsa tóiste agus tóiste go maithan son an duine ceir scór as a chéile deisir ceann eile an Count son seolta isteach ag English sár cúlín an son ach iad fós féhrú immerthirí sa mreis agus Ollscoil Luimnigh teach trasna cúl agus tá sé críicnas a líontáin Cool ag Ollscoil Luimnigh agus Countsa seolta ríist Haran Chasnán go héin rudanis a dul na bhábhar Cuoinnig agus déanta go maith Brian O'Sullivan ó Count Turk Countsa scuilta isteach a ríist anna chrunas ar fad sa tarna le Passan son dí Sean O'Hanlon Sean go siúd ar scór eile agus tá sé sin treoirtha Haran Chasnán na 100 Diarmuid Hanafi, dul isteach beidir bhfuil seas ar cúla ag Deireadh tá sé sásta cúlín na ghlacha hí seans an son ag Hanafi ach ag Deireadh